Psalm 55. Dla prowadzącego chór na instrumenty strunowe, pieśń pouczająca Dawidowa. Boże wysłuchaj mojej modlitwy i nie skrywaj się przed mą prośbą o łaskę. Zwróć na mnie uwagę, odpowiedz mi. Miotam się w żalu, nie wiem, co mam począć. Ze względu na to, co mówi mój wróg, z powodu prześladowań ze strony bezbożnych, bo przysparzają mi trosk i w swoim gniewie grożą. A we mnie drży serce, ogarnął mnie lęk przed śmiercią, odczuwam bojaźń i drżenie, przechodzi mnie dreszcz. Westchnąłem z utęsknieniem, Gdyby tak ktoś mi dał skrzydła gołębia, uleciałbym i odpoczął. Tak, uleciałbym daleko, osiadł gdzieś na pustyni. Szybko znalazłbym schronienie przed porywistym wiatrem i burzą. Pochłoń ich, panie, pomieszaj języki, gdyż widzę w mieście gwałt i spór. Za dnia i nocą obchodzą jego mury, w środku zaś troska i znój, czycha w nim zguba, a na rynku panuje wyzysk i oszustwo. Bo gdyby to wróg mi ubliżał, potrafiłbym to jeszcze znieść. Gdyby przeciwnik poniżał, mógłbym się przed nim skryć. Ale to ty, człowiek taki jak ja, przyjaciel, Bliski i znany, uczestnik życzliwych rozmów i narad, gdyśmy po domu Bożym chadzali. O, niech ich zaskoczy śmierć, niech żywcem pochłonie świat zmarłych, gdyż w ich siedzibach mieszka zło, pełno go też w nich samych. Lecz ja wołam do Boga, i Pan mnie wybawi, wieczorem, rano i w południe. Żale się i skarżę i będę wysłuchany. On wykupi moją duszę. Wojnę zastąpi pokojem, choć występowali przeciwko mnie w licznym gronie. Bóg mnie usłyszy i ich upokorzy. Przecież on panuje od początku, bo u nich nie widać przemiany i nie boją się na myśl o Bogu. Przeciwnie, Jeden podniósł rękę na tych, którzy chcieli z nim pokoju, i tak piętno hańby odcisnął na swoim przymierzu. Słowa jego ust są gładkie jak masło, jednak w sercu wrze wojna. Jego mowa płynie miękko jak oliwa, a przecież to nagi miecz. Powiesz panu swój los, on ciebie podtrzyma. Nie dopuści, by sprawiedliwy upadł i nigdy nie powstał. Ty ich, Boże, pogrążysz w otchłani zagłady. Mordercy i zdrajcy nie dożyją połowy swoich dni, ale ja będę ufał Tobie.